Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, Sekretáriu Tékniku Administrasaun Eleitorál STAE fó prioridade ba média governu RTL no Tatoli mak vota livre, maibé ba média privadu vota tuir kartaun eleitorál, ida-ne'e halo diskriminasaun. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata partisipa lansamentu nasionál susubeen-inan ba labarik iha salaun MNEK, segunda ne'e. Ne'e diskriminasaun tanba ita hakarak partisipa, para hotu-hotu partisipa, kria kondisaun para jornalista sira hotu-hotu bele vota. I se lae, ita la konkorda ida-ne'e. I STAE la iha kompeténsia para halo desizaun ida-ne'e. Tuir informasaun husi STAE katak jornalista husi média privadu iha Timor-Leste la vota livre, tanba prezidente mak la dekreta lei. Hatán ba kestaun ne'e, prezidente hateten ida-ne'e la loos. Lae, lae, ne'e. Entaun signifika 2000, tinan seluk ida votu ne'e internasionalmente, lae, lae. Ne'e di'ak liu STAE labele politiza ida, ne'e. STAE iha manias atu politiza buat partidariza. Jornalista sira iha ne'ebé-ne'ebé, kria kondisaun para sira bele vota. Nune'e mós kona-ba deklarasaun husi Partidu Fretilin ne'ebé mak hateten, Prezidente Repúblika José Ramos Horta haliis ba Partidu CNRT. Hatán ba kestaun ne'e, Xefe Estadu dehan, nia deklara ona katak ba Baucau hato'o obrigadu ba apoiantes la'ós partisipa. Emerenciana Pinto, Donanciano Magalhães, STL News.